ka foko ñing alquran karam mi yalan koy ka pocho pocho ka foko ñing alquran karam mi yalan koy ka pocho pocho kuma kande mati mi yalan ko nga soto Facebook wala kono modo bije mi yalan ka mari be diamu kan birabe diamu kan nka moyi aka foko ñing alquran karam mi yalan koy ka pocho pocho wo kuma wana sifalu ko asifal tambetal mulu ka fole dia mulu ko taring iko mulu be kere minya lonko iko alquran karango man beteya iko mulu kan alquran o karan bar wo kuma ko fana be kafrin ko molle ma minya lonko kombe ngalo nyamin ko nyowali bale ben nadino kono kafulatema min yalan ko wolle mo sufiyoliti dole bije min anin min yalan ko wolle mo sunniyoliti walla to jamali kamel le kan wonyo tumo membe dino ko no nyo bayindo waliyo nin fatam o sabo kammala fa sabuta moluka nyonden dino kono bare njo ya badu danyen ka fulol tema nyin kuma kan sifal ka fawolto wayatinna lafta plunga dia mola na nyim programme kono programme mi yalo ko ka fa ko sawtul haqqil islami islamu kuma kan tonya pour ka banke ndiro ke kuma kan wala tonya min mo tonyati nyin kan ko ka islamu dino la ya marikendo ka wata ka funye ko bawo alay ya mar pour nyin kan balanga tonya lef tonya nyin hannin ayatra ko betel la ma fon la bariya fa ko nyama tonyati wa kanko lafta pro ngadi amu tonya la jam pour kam nafadi molla oto jambe diamu la nyim bundal la janka kumasi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nyimmen tan betati womu adresse wolde don pour mol salon ko adresse molet ka fali ko mbali konton na programme kono min to fotannon muslimiya kaca pour nyin kammala kadiyamu bundala min jabiro la mola kuma kan wala min ka fuko nyin ala ko na karam mi yala koy ka pocho ni ko nyin ala ko na karam mi yala koy ka pocho kuma kande mati mi yala ko niya jibe nin diyamu londo la dorong ibajile ka fa ñine ko uslubul murawaga wala mu ñinte ko tebe diamu kan bari imanta kiti wala de pour ka kuo fango tonya fango bankendi mole bari ison kanyo la lula illa ta pour ka jele tinya wala yatin nay ka foko ikanyin alko na karaw mem pocho bawo niko ikanya alko na karaw mem pocho tonya nim momo nyin kuma kan moy safa ya rafa ngin mol min ya lonko ikafo tennen nyinu manke muslimo te bawo wala ko alko na karaw fo man bete ko fo wala pocho walla ila tafundolu man bete walla jahil wala muti wala nay ko ikanya alko na karaw mem pocho imaje kuma lañin amman sonna kumo fango keso fola de amallo wo kunto to kumo keso diamobe da minto ndole kana gele ko indi tenti wala mu nyinte nyi alquran karam ko mi yalon ko ka fotentin wala mu nyinti ko wala kam min fotente wala mu nyinti ko ka alqur'ano ta alquran karam to nyinta ka woddo kunde puru kala duniya nafa timmandi pour ka duniya nafasu wala mo ka safaro ke islamu dino la alquran o to yala alquran karango to yala nyine mu kumoti mi yalan ko wala mon na diya moti ja wala be fonte mi yalan ko to kam min fasari ko molle bije min ko alquran karango man beteya wala mu nyindi ko ka continue ka kumo ko endi mole ka alquran karango tale ka organize ika parenni alquran karango toya alquran to kafo ayatara ko nyal ko to mi yalon ko kafo tan siare le ba koto anin gamolu kenyal lambina minnu fala insha Allah kaje ko kamolu ko mandi duniya dawoda momo se singo se futanoje
min be sujere nyen tafundulo kaje ko nim momo nato dinkira nyin to ndamin doron imari be haaji jaro le sotola ifangoto adila dimbayal to adila soto fengol to adibina kodo min kelaje wala mu duwa songoti sadale mati ibo wala ba sabule ibo barako nyin sotola ye molu kumandi dawoda moli e pare nan ke kunda musukunda musoli e pare ke la rastal debe ka pare le sifal mu mebe ka bawam bi dal qur'ana karamlo dlakan ye dunolo siti wanyama ye tafuta wasate to ayatara ko nafulo min be bulo kono kodindingolu to ye ila badin fuarul bali wala le ye la sinyo fuarul balala isate di nyolu ning ibanko kili nyolu si nyolu nyunu sanyi ka wala samanan kata wodinkira walin ikata alqur'ana karan wala damin puru ye tawo kodo di wala nyin kammale ka faye ko duwa songo pour nyin kammale imari ba duniya barakole sotola anin duniya harage firingo ifangoto anila dimbale bawo ya wata fundoni ya wala ye mutawalla ikamole mara wata fundi sifa lillah ya mutakol musadati wali yana fata damin dron itolla sate to wali la banko kan ye law ko dinni sika ye dile kon ninduwa songole nata moliyata alquran karanlate be alquran karanna fa jami'u tulum bon fa misiro tulum bon fa munam bang ibe alquran karanna sañi moli be ne ka kodo dilaje ikol musadati wala duwa songo iko ka pruka duwa wo moli wala kana kodo le dito laji tuma do doli bije min yalan ko ni wala ko na karango be kerin ikadiamu fang ikakankularo ke alna ayana sada bondi momo nata jang ke sada ka je damen drum ila duwale be jabila nyimbe mebe kala bitum alko na karna fala be sayiring iba karna drum bawo ibe jikrim fendin ka jale kango dia wa fani wo kontani ba sañi molbe ko donat la drum soko musolu ibe ko don nat la drum ko do min ya lonko yela badi fuaro le bali alale bari nata fruka dia tolla bawo ni momo ye ko di woddi gadda me to ila hajule be jarala wala yatinna inata ka dia tolla ali o ko do nyinta nali e bali dame do al ko al ka duwawo moliye duwa bete yata ha o manje ku jawti nyin kanko wala be wo moli sayindi le wo ko nyine ko duwa sada bola aliye imaje ko wala musadati nyali halo ni wo mu mebe keta tuma do wokono kotek moli bije mi yalan ko ka business jamale ke wokono dino kono min man sabati tuma do safa wala bije melen ko moli ke safe yake tay ke wafi ika wafi moli ma nyin kanko wasafa wala ko moli harajele firiya ko mo tankandile wala mo tella siloti budi ka kono muta moli bulu wala ofana mun nafa jamaata ka min dila sudo fana gamoye na ye moli bendi kewol ni musole fondin kelu moli be min bota duniya dula jamaa moli na benje doli bi yemelan ko leta karala kata kulu bara min yalan ko mambeteya bar wona kiti mo saryan ko mi yalan ko mantra o kono ni dun to fana ko fana ba fayyele ka fay ko zari'a atul law be mo la sabo mo fana be ko kala hannin ayatra ko wo man ki atul langa ni uti wala bo ko kala to nalo allah kawandi bilal to tabulu ko sila be tabulu ko sila ba ko sila musol nin to le be dunna nyoko no su ko be la dongo be kala su ko be la mol be jijila ku mol be fola ko do be jale sola ko be sa mena jale so ka di su ku tabulu ko sila allah tabulu be ko sila kendeke abe during wo kola kawan la fani be kawan do ke kan da men drum moliyata si mol be ni la pare ni malu ya doliyata nyin ali halo nyin ta ya yirwandi ya develop fo hanifo dole kata si gene ko kankara kunnan kolu ka mol talantala musodi la pare ni malu sayim pare tan do sit mol be tala wonyama ikata ka kawan lal jaliso ha ka kawan lal jaliso ibe su ko la jaliso la ikatunya ali halo to do ko ko min ka foje ni manke sariyan kuma to ma ofana kiti o dole lande tambi kumul min ka foje mi yelen ko ni ala sariyan la balance o kan wo fana makka ka dole sayetanya ali halo la fo fano yake wo kola
mol kata kaburo to kota ci kata kodo landi mol la kaburo to ko be duwa hino la wala kata kat kodo jolo mol la kaburo to iko wala mo image wala iman duwa so waje ya mutaka wala musadati wala muhajjid wala duwa so te mi yala ko niyake damin dron imari be barakolo sotola ifongoto ani le dimba ani la soto fengol tuma do dole bi jemi yalan ko wokko ko le ka fengo ci kaf mi ko takusano asota banko dole ko musol kana dom baleke nyin ko le mo me dolu ko la idolu oto on safa ko nyinne me fonte min yalan ko al ni ngi be minna mol kaf minna alqur'ana karango nyinne le ko dolu te mi yalan ko kamene foko i banke sariya ngoti tumala minna nyin kumando min beka ke nyin kibro mo min beka ka be mu fende mi yalan ko akanna fulle samanan ita mari ka ganye jama'a soto ji ala bato mo fende mi yalon ko ni wati la dron anin certificat ya ko di nyola wala certificat do ki mo daymen dro man ci ala bato ko tek wala mo jimaat e ka fa do ikhlas e ka fa do mutabaa ikhlas jam wala mo nyinti ko ni be ko ko kala dino kono aya ci ala kamma ala nyino kamala anin duniya nafaay kuntu nyobala fereng وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين جنة موتي يكافر حمله أبي ولا نياما فلان جانو فرين إلى بارو نيه متا ولا منينتكو كيلا صلى الله عليه وسلم أيوة كوك كينيا من نياما ياكي ونياما كافولك المتابعة وفنا على كافول لكو قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني وتعلمت كيلا نوما kila ya koku ke kenya min nyama ka ke wala nyama bari nyi ali halolu anin sariya wala landiri nyali ya kodi nyola le wo kola ku jamaale ka ka ko min ya lon ko wo musariya wali ko lelti mi ya lon ko wote dala adum ayatra wo kol min ya lon ko ibe kirikir la no ma ibe barakan man ke kunna farloti ka fo ko dia ko ya nyanta kare walla ya ke kunna sunno famote fa bari woto nyine mo fongote mi yalon ko alqur'ana karanyami moliya nati ka minnu ke daldo tari wana moli beba ke kadda wonda ba wonna faale biji ika molje ka wuli ibita alqur'ana karango bayin daldo tari alqur'ana karango kafolu mbita dula kari alqur'ana karango la mbita dula kari alqur'ana karango mbita dula kari alqur'ana karango mbita dula kari alqur'ana kafo siti bar wo be ni tado alqur'ana karango be mu ko do lelti minnu kadi alqur'ano mi yalan koy ba karango kanje wo karango nyindata bari tumala minna anin duniya nafala be sido nyobala wala kewul wala kati ne kam molu kumande wala kati ne ka wuli doron barajo mantaraji bari min fem fana kata je mi yalan ko ala soko ma ndamdo ila ko kitiyo mente wo be sariyan ko le mantra wala kono bari alqur'ano karango mi yalan ko amu tilawatul qur'an ash-shar'iyya sharia wala alquran karango mi ya lon ko wala sabatita ila moy alquran wala anin kila hadithu sallallahu alayhi wa sallam ko ala ko innal ladhina yatluna kitaba allahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabura alquran karango baraje ko le fo mol min ya len ko ka alquran karang bari molle mode ka salolon ni e ka munafandiro ka fonda ala men ja ade munafandiro janniya jibe ila baade wala ka folo wala wofna na kitiyo la munde sanyi nga continue nga tanko fi samante be alqur'an karamol wala yatina alqur'an karamo janniya jibe sariya ko no sifa fulale mu alqur'an karando bi je mi yalan ko ka fa ko tilawatun lafziyya wala mun nyinde ni be alqur'an karanna ika alqur'an kulukel sango ika wala karan bari min bi jete malon bari ya karam mune kam baraji nyino wote be baraji lo sotala ji anin duniya na fa mantara nyobala yiti yake min kam mo kam diyandi hani wonte sawa'un alqur'ana karam nyin ika fokuwo ibuka fokuwo iti ati ano nyami nyama soko ni ka bataje jofla wala be mariye comme kila ko nyami nyama mom yalla ko yata ta'ata fihi lahu ajrani abuka fokuno baraba katakanne aka bataje jofla wala baye abe wala nyama kila sallallahu alaihi wasallam kam min fonji alqur'ana karam ko woto
sanyin taya karambang baraji jamal ay min fami bi baraka fu damin nako magtama qaumin fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu ni hadithul qursi bat ñina be fawti mi yalon ko hadiso ñim funta baka min ka diamal ko na kan ko wala mu ñinti ko molte kafula ñoma ala bungo kono wala mu jamemuti walla sa fay misiro pour que al kitab ika ala la kitabo karan ika wala bo ala kila ko bira ko yatul kitab allah aku wayata darasunahu al hadithu jibete ika ala kitabo karan wa anin yatadarasunahu ika wala bo at-tadarusu arabu ka wala wala bo min ten kanaso nyin kiti wala min yalan ko bije nka fo nyoye bara hande man kiti nyin fo nyoy bari nka alquran nyin karam bara nyino sabo kammala bara sokon alquran wala kiti min yalan ko ka fo ko nyinam islamo diino daji ka kendo de ka kiti ta ke bondi moli nyoto ko nim moli be alquran tafsir wala kam mi gasun karo ko no mi solo ko tarin o mo fende mi yalan ko ala se sonde me tenkugo limaniya sonde me tenkugo jindi kan adu malaiko le se ji kan ke murum kana ila kuwo finkon alaya woto janto nyinemo alquran karawti mi yalan ko amu sharia woto kafuri nyin sato kan ko anin duniya ku mantara sitiri nyo bala mo kilim man nyin ko nyin nakari bari insafo ko to nyinemo alquran karamoti anyanta ka kettentinne muslimu le woto momo ya alquran no ite be lambu ko no ibe alquran karan kanje esta ni la barajo tasila bu ko alquran karan ani mola ku mantra nyoba ani joru ku mantra nyoba ani sada fo ku mantra nyoba ani ku kirim mantra ani siare ku mantra nyoba ani game ku mantra nyoba la walla alla sate kono aliyata si jame ko ali alquran karan alabato sabo kammala ani sada bondi ku kana taranyo bala fereng ani game kunin siare ku man kana taranyo bala fereng ni musal yamolati bari al kanyum ko le mindu be laaje ñim programme wol be ñal be ñama ko ko le mindu be laaja be mu ya be mu safaro ti mi yalon ko moli ya lonne adun dino ko non ning ayatara ko ye duniya ko brandiji a barajo de woti jede amanki alabato woti de bari ko ning fen fana ka je mim mu kuti sariyango balan dambe na dro wona kiti yola o do ñebe keri mol ka ñin dilal biamu de ñinama bundati mi yalon ka be kerin sanyi itol kawla foko bawo ñin ko pour ka koyndi ñin al halo na sifalu nyama ite pare wala bari samu isa wuli iko ha molle be keri ko al kana karam man beteya ha ñin al kana karam mi yalon ko ka pocho muslimo sala kana karamo fo aman beteya walla ka pojo muslimo to wake ba bala ñina musko de badi ngolu oto muslimi adino min bije doron min muto nyaati momo alabatu tayeta yake aliyake ala kamma sada ni yalon ko alkafu anin duwa ñino anin kafo kata ñin molu kumandi ten ali molu bula nafulo min bebulo ko sada islamo dino kono sada sifa wa sifa bondi ñaale bala bari molle fana bi jaka di minnu la barin safo ko minnu hawla ma yata ni alqur'ano ka foye ko inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba imaje ala mansule mati mi yalon ko aka yamarlo ke minna wala mo kan nyandiroke anin fana anin tilemon anin ka badin sutungolu ka diro kela imaje na fulo sariyango kono ni ko sada iba bondla mun fandro sifa madama fuawle be janjanding ila badin sutungol ibe kododi ibe le makoro dila wala fola wala mu sadati isate nyoli banko kili nyolo bari dolla dino ko min bije molu man sadalu long sada fo mi yalon ko sariyango ko suku ndiro kakan ay fi samantiya min fo sadatu molu ma wollonde moli e nyaka so le kamel wota kiri wala mu nyinti ko kam mojen tolla mo fi ndujan Senegal ni Gambie ko na dala bankolu nyim mo fi bankolu muslimo ye si ayaje ko nyim mum bali wolti fuaro le mati fenta bulu mbatu ngana ngama ko hanite pour ka waje nyaala o man feya balate mun mu tasana bondoti
abitala tamansir laleya wala kay ko tañim bonni sadat imaje fengo mi yalan ko nafata la fang kayti koyo wala kuru kuniyari ngo ako tayta di manku mo sifa karila o mo nafala munela adum mo kul de mi yalan ko mo mo le o kul ta ye safa ya de dino kono itoli wala mo sadat walla ila taate kono ko do min be bul yele ko do nyimbe da ya kafu nyoma ñi mole ni ko mandelo ko min be ko ñim ko mandelo sifa ya kafu ala ko ala karango siare be min ko to anin ñin gamolu ko min bota min no fo kan da min diron yele na fulo ñin da ya kafu nyoma ko ko jele bay ndikatele na fulo ke wala to iko wala mo fi samante yaati kabarajo so to anin ka duniya na faso baadi ngolo ta laare wo nyamade mbe min fo kam molu mbele nafaale mu bawo nite kabbalu molla minnu mankaran wala fana mo molla baadi wol lelti ko minnu man ko bondi nyota nite kabbalu wol lella oto minnu ka kumo ko indi molu mo wala molu mbele nafa ngo mo kana balu mola mo kana balu mo bala sariya ngoy millandi momo ye mim mara la so tafi ni ba dila ake sadati wo sadati sariya ngoy afu nyami nyama ko nyama barika sadol da ke walan min yalan ko mu fere silol lelti modol ke nafa minnu yalan ko telle mu duna dun kelti tanolo mu ke nafa ko mu ko mi yalan ka manyinya ala ko nyila ko la taakulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum alkana la naflo do mo nyoko makula mi yalon ko amanke kuti mimbe tabatri abe to nyaayari fana kata business o silolti de bakati kam momin kumande pour ayna alkana karangole yeteya ite kam min faye ko ning amariye ko do kete la atu alko min wok alla baade ko ne alla karango mi aliya parendi wala kana hadiyo min sadal min diyatel wala ka di ni kam pula hajo jara sanyi ni wala molla hajo lu man jara ali kele ko se ndi mala ba albu ka se ndi made adi wo mol ni so bitanyi nako muna nyulu kan lu kumandi min ne ka balun dolu lale ni wali wala anyama elata wala kale walinna imaje min lu kam mol kumandi la bankolu kay la yalu to mol kata ko fuwalu kata fuwalu ka budulal mu mebe kata ko di imaje wali bu njangol lo itol min ka wuli kata ko di wala imaje tol man feso te bu fuwar ya ko no hadisaji sunna dun ke lafita pour ka mol bondi nyin jarolo kono sunna dun ke lafita pour ka mol bondi nyin jarabole kono sunna dun ke lafita pour ka mol bondi nyin ale haalo ko mi yalo ko wayen tol la dino fa ngo barama baak sanyi wala kata nendiro ta nan nyin nyotu mi jamal nen kuma jamalu min yalla ko siyata baake mbajana jang ka faale ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh